Talakad na po para king pamuklat na panalangin. Manalangin ta kang Santiago, ing katamong patulunan, ing katamong parangalan, ampong gaganakan ngenimbengi. Manalangin ta king Diyos na sana itubon ng Espiritu Santo kaya katamungan. Kilagyo na ning iba, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos sa ipami, pasalamatan da ka po kaniting malagong kabengyan. Nung nukarin tinipon mo kami, ban makirandam, king kang masanting ayamano na ing musika. Ito budya po yung kaya kong banal espiritu, karining kaya kaming banda, karining manigtigan. Padala ibuklat ya po ing puso mi, man kanita makiramdam keng mit mong ganaka, king karelang itigdig. Manasang iting pamitipon mi ngenimbengi, iting pamakiramdam mi, king kaya kang lingwahe, king kaya kang amano, kapamilatanan ning musika. Lalo miyang purian, ing kayapan mo at ganaka, kimbiyemi, lalo miyang pasalamatan, Santiago kekeng patulunan. Bendisyonan niyo kepo, kaniting pamakiramdam mi, ito budyoring kaya kong angeles, kaya kamingan, lalong-lalo na po rin, ing kaya kaming manigtigan. Ban kanita, ing kaya kang ganaka, ing kaya kang lugod, yung biral kem puso mi. Ban kanita kapamilatan iting musika, abalumi, ing kaya kang lugod at katapatan para kaya kamingan. Itihadwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Iba mi ti kabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni lub mo kaya ti sulipan ti banwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibigay mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kaya pa'y Saul kintokso, nung naikabos mo kami, kisablang marok. Amen. At anyaduan tayo po, ing pamamilatanan, ning induta mo, Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at yukeka. Nuwan ka karisablang babay, tuwan niya panamanin boning at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mo kami. Virgen de los Remedios, panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo kami. At bibindisyonan na kayo, kilagyo na ning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Palakpakan tayo po yung kaniting kabyangan. Salamat po. Nakalpo salamat kaya kayo.
Amen.